Bainhira oan ida moris mai iha mundu, inan-aman no família kontente ho esperansa atu oan ne'e bele moris di'ak iha futuru. Maibé, oinsá bainhira oan ne'e nia kresimentu la dezenvolve ho di'ak hanesan ho labarik sira seluk? Hanesan Aldo de Souza iha nesesidades espesiais ne'ebé to'o oras ne'e labele atu ko'alia no la'o. Tuirmai akompaña reportajen ida ne'ebé GMN prepara ona. Hanesan bá halo sura, hanesan baixa tiha de'it karik, ne'e ami kala tahan hela ne'ebá to'o últimu dia. Ojek loroloron, loroloron dadeer lokraik 3 dólar, mak hein to'o 4 dólar, firme hanesan ne'e, ami para. Kole ona nia inan sira ba boot ona, keluarga ona, agora hetan tan hanesan ne'e, mesu hetan ba ita ne'e sente triste. Moris hanesan prezente ida lori ksolok ba ema hotu. No bainhira moris mai ho kondisaun saudavel, sei fó esperansa ba inan-aman, família no ema seluk ba moris di'ak futuru nian. Maibé hirak ne'e sai diferente ba alin Aldo de Jesus Souza, ne'ebé moris mai ho kondisaun normál, maibé liu de'it fulan hira nia sofre defisiénsia fízika. Atu hatene informasaun ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira bá haree hamutuk. Aldo de Jesus Souza hela iha aldeia Kaisabe, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, hanesan labarik ida ne'ebé diferente tebes ho labarik sira seluk. Aldo tama ona ba tinan 7, maibé nia labele ko'alia no la'o. Aldo daudaun ne'e hela ho nia avó-feto Palmira Benevides, ho idade 50 ona, ne'ebé durante ne'e tau matan ba bei-oan ho domin tomak. Avó Palmira Benevides haktuir, bainhira Aldo moris mai ho kondisaun fíziku hanesan ho labarik sira seluk. Maibé liu tiha loron balu, Aldo hahú tanis loron-kalan. Nune'e halo Aldo nia inan no aman lakon pasiénsia hodi lori Aldo bá hela hamutuk ho nia avó-feto. To'o fulan de'it, fulan to'o nia inan mós aman mós kala hanesan sente la tahan tiha. Inan aman lori mai ne'e, mai ne'e mós nafatin hanesan ne'e. Tanis nafatin hanesan ne'e. To'o kal-kalan ha'u mós kous nia hanesan be, hanesan dukur ne'e hamriik de'it sá. Sadere de'it, di lolo ne'e hanesan dukur hamriik de'it. Sente la tahan hotu. Atu toba mós la di'ak, nia tanis de'it ne'e. Nia nonook ba ita hodi toba. Agora be, nia tanis firme hela de'it hanesan ne'e. Ne'ebé atu toba mós la di'ak. Durante fulan rua nia laran, Aldo la nonook no kontinua tanis, hanesan sinál ida ne'ebé Aldo hakarak ko'alia sai katak nia kondisaun saúde ladún di'ak. Moris mai ne'e ita haree hanesan kondisaun di'ak. Fila fali mai hanesan tanis ne'e mak sai be kondisaun hanesan tanis. Sai be kleur hanesan ne'e. Loron ba loron, troka ba semana, ba fulan no tinan, Aldo nia kresimentu hatudu katak la iha mudansa. Aldo iha lian maibé labele atu ko'alia. Aldo iha ain maibé labele la'o. Aldo tuur hakdasak de'it iha rai hodi kabu maka dolar. Ne'e tanba sira haree katak labarik hanesan ne'e ne'e mak sira mós hanesan lakohi haree be sira mai fó loos be avó mak haree tan. Triste ka? Triste tanba ita hanesan kole ona nia inan sira ba boot ona, keluarga ona, agora hetan tan hanesan ne'e, mesu hetan ba ita ne'e sente triste ka. Aldo nia inan Teresa da Costa Benevides iha razaun katak la'ós lakohi Aldo atu hamutuk ho sira, maibé tanba Aldo iha ona alin, nune'e Aldo tenke hamutuk de'it ho nia avó-feto. Ne'e tanba nia alin moris mak lori tiha bá. Hanesan halimar ba baruk, bá lori nia mai halimar uma. Mai halimar loron ida rua bá fali. Nia avó mós hanoin hela, nia avó kuidadu hela, liu fali ami kuidadu. Aldo halo ona tinan 7, to'o ona tempu atu tama ba eskola, hanesan mós labarik sira seluk, maibé ho kondisaun ida-ne'e, Aldo tenke halimar de'it iha uma hamutuk ho nia avó-feto. dala ruma susar tebes ba nia avó-feto Palmira Benevides atu hatene saida mak Aldo hakarak, tanba barak liu Aldo hato'o ho tanis. Tanba nia lori ain tuur ne'e mak hanesan be hakdasak de'it ne'e. Ain ne'e nia tuur kan hanesan be batik kotuk ne'e be hanesan be. Labarik sente moras hela, tanba labarik ko'alia la haree ne'e mak hanesan pasiénsia hela de'it. Hanesan ema di'ak karik mak nia dehan ha'u moras ida-ne'e ka, iha ida-ne'e ka. Labarik hanesan ko'alia la hatene ne'e be nia hanesan pasiénsia de'it ne'e. Hanesan lori tanis de'it. Triste tanba ita haree ba nia tanis loroloron ita mós kous hela de'it ne'e. Bainhira nia atu han, ó tenke hariis tiha nia, fó han tiha nia. Kalan atu han hanesan ne'e, hariis tiha nia, fó han. Fó bee. Han to'o hotu hemu tiha. Nia bosu ona mak ó foin mak hato'o ba nia. Durante ne'e família la lori Aldo ba ospitál atu halo tratamentu ba nia kondisaun, tanba hela ho distánsia ne'ebé dook husi fasilidade saúde. Tanba hela dook ne'e, nia kous ba mós, la'o de'it ne'e, uluk ne'e kan ojek ne'e jarang to. Ne'ebé ita kous uluk ne'e hanesan la'o, la'o ain de'it ne'e. Ne'ebé sente labele. Inan Teresa da Costa Benevides hatutan, durante ne'e família hakarak atu halo terapia ba Aldo, maibé labele realiza tanba hela dook husi fasilidade saúde, no dala ruma osan la iha atu selu transporte bá-mai. Sin, lori ba halo surat ba ospitál boot, ba hanesan terapia. Sin, ba hanesan ojek hela de'it be osan la iha mak ami para tiha de'it. Hanesan ba halo surat hanesan baixa tiha de'it karik, ne'e ami kala tahan hela ne'ebá to'o kala di'ak. Tanba hanesan ojek loroloron, loroloron dadeer, lokraik firme hela hanesan ne'e ami para tiha. 3 dólar. Hein, mak hein to'o 4 dólar. Mak ami hodi para tiha de'it. Xefe aldeia Kaisabe Carlos de Jesus rekoñese kondisaun família Palmira Benevides ne'ebé hakiak Aldo la iha kbiit atu sustenta sira-nia moris loroloron. Mais a kondisaun nia boot ne'e, ita bele dehan, moris ho agrikultura. Tanba dala ruma katuas moris ho buat ida fila liman de'it. Tempu udan fa'an modo sira. Dala ruma fa'an modo mós iha kuaze fulan tolu, fulan haat ne'ebé tempu udan nian. Mas tempu ida agora, ha'u hanoin susar loos. Susar tanba ami iha ne'ebá área ida rurál loos. Se nia lori folin uitoan de'it mai fa'an tiha, nia hola uitoan, hola hahán uitoan ba tiha ne'e, maibé nia mós la'o dook uitoan, distánsia dook la halimar. Ne'ebé ha'u hanoin, kondisaun família ne'e nian, ita bele dehan, la'ós aat liu, maibé, sira mós presiza netik, apoiu ruma para bele apoiu ba alin ne'ebé, hanesan ne'ebé, alin ne'ebé sira mak família ida Palmira mak haree hela. Durante ne'e instituisaun públika ne'ebé hala'o nia papél hodi fó atendimentu ba ema ho kondisaun defisiénsia iha territóriu nasionál, hanesan Sentru Nasionál Reabilitasaun, prontu atu oferese fatin ba família vulneravel sira iha área rurais atu hela provizóriu hodi tuir terapia. Ita kria kondisaun ida-ne'e, ita iha dormitóriu rua, maske limitadu, ita-nia área ne'e ki'ikoan, jadi limitadu. Ita fasilita ba sira ne'ebé maka mai husi área rurál sira-ne'e, liuliu área rurál ne'ebé kbiit laek, família Dili laiha, ita fasilita sira bele hela iha dormitóriu durante tempu ne'e maksimál ne'e para se fulan tolu, kuandu saida sira bele fila, depois seluk bele mai troka fali. Jadi ita iha dormitóriu rua atu fasilita ba sira ne'ebé maka mai husi área rurál sira. Xefe aldeia Kaisabe Carlos de Jesus Sarmento relata, iha aldeia refere iha ema balun mak moris ho nesesidade espesiais. No durante hetan ona apoiu husi parte relevante sira, maibé Aldo de Jesus Souza seidauk bele hetan tanba tinan seidauk to'o, tanba kritéria husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, bainhira Aldo halo ona tinan 17 maka foin bele hetan, tanba ne'e Aldo sei hein tinan 10 tan. Iha Kaisabe ne'e, defisiente ne'e la'ós Aldo de Jesus de'it. Sei iha tan na'in ida iha ne'ebá. Inklui tan mós katuas na'in rua iha ne'ebá tan. Mas ida Aldo de Jesus, Aldo ne'e tanba labarik ne'e sei ki'ik. Iha tinan kotuk ami hahú rasik rekolla ona informasaun, liga mós ho tékniku postu iha ne'ebé, iha destaka iha sosiál, focal point sosiál ne'ebé destaka iha postu. Maibé informasaun ne'ebé ha'u hetan husi sira katak labarik ne'e ki'ik hela. Ita seidauk iha nia identidade ruma, hanesan litorál, ou BI ruma para ita bele trata ba nia bele hetan apoiu ruma husi sosiál. Tanba ne'e maka labarik ne'e mós la hetan apoiu ruma husi be instituisaun sira. Ho kritéria ne'e, xefe aldeia Kaisabe mós lamenta, tanba iha defisiénsia balun ne'ebé hela liu iha área rurais la hetan atensaun husi governu. Liuhusi fontes ne'ebé GMN TV bele hetan foti ona informasaun ne'e, atu hatutan hotu ba ita-nia maluk balu keta iha kbiit karik bele haree ba, bele apoiu netik labarik ne'e tanba ita-nia lei ne'e mak dala ruma ita bele, ita dehan katak dehan tau ona defisiente ne'e hanesan ita-nia defisiénsia ne'e hanesan ema ne'ebé ita hotu tenke haree. Mas dala ruma lei mós, dala ruma ladún fó vantajen ba sira tanba buka kritéria barbarak la halimar, bainhira sira preenxe para atu hetan subsídiu, apoiu ruma husi MSS. Durante ne'e, avó-feto Palmira Benavides hakarak atu trata Aldo nia dokumentu sira. Nune'e bele husu apoiu ba parte ruma, maibé avó-feto ne'e sente la'o mesak de'it labele. Amá mai ko'alia hela hotu, amá la'o entaun bele la'o. Simu labarik ne'e be, hanesan be, serturan hanesan ne'e bele la'o. Mas ha'u dehan la'o, la'o ho inan imi bele, ne'e para ita kous troka malu. Hanesan ne'e kous mesak, mas ha'u sente labele. Nune'e, família husu autoridade relevante atu apoiu sira-nia oan liuhusi subsídiu no apoiu fasilidade hanesan kadeira roda atu bele hakmaan todan ne'ebé Aldo nia avó soru. Memang sá presiza mak hanesan ne'e. Kursi roda ruma ho hanesan osan ruma. Hakarak presiza hanesan estadu ka sá. Fó netik be kareta ka kursi roda ka sá. Ajuda netik ha'u-nia oan. Hatán ba preokupasaun família, Diretór Sentru Nasionál Reabilitasaun, Alexandre Morais hateten, wainhira iha ona informasaun, ekipa CNR sei toma nota hodi fó apoiu ba Aldo, hanesan kursi roda ne'ebé família presiza. Ita tun direta, ya, ezatamente, ita hetan, ita hatene karik dehan la iha, ita la hatene. Maibé kuandu informasaun tama, pedidu tama, ami sempre tun, ami sempre tun ba atende. Ya. Ne'ebé hanesan alin Aldo nian, karik orsida ami cek, dehan nia naran ne'e katak iha ou la iha, sin, ami sei haruka ami-nia ekipa tun ba kedan para atu haree ida-ne'e. Tuir dadus Sensus Uma-Kain tinan 2022, ema ho defisiénsia iha Timor-Leste hamutuk 90.000 resin. Aleinde ne'e, tuir dadus husi Sentru Nasionál Reabilitasaun, atende ona ema ho defisiénsia fíziku 8.000 resin. Husi númeru ne'e, maioria husi munisípiu Dili, Baucau no Ermera. Sá bá halo surat hanesan baixa tiha de'it karik, ne'e ami kala tahan hela ne'ebá to'o aquele dia. Ojek loroloron, loroloron dadeer, lokraik 3 dólar, mak hein 4 dólar, firme hela hanesan ne'e ami para tiha. Ida-ne'e mak kondisaun moris husi alin Aldo de Jesus Souza. Nia simu realidade hodi pasa nia tempu labarik nian ho situasaun ne'ebé diferente tebes ho labarik sira seluk. Espera katak sei oportunidade furak ida ba alin Aldo hodi kontente iha nia moris. Husi ema laran maus no parte relevante balun hodi tulun nia ho kadeira roda, tratamentu terapia no halo tratamentu espesiál ba nia. Ekipa kobertura, GMN.